Rena. Mind you, Macri? Maybe get the episode hain, Dad. Rena? Cared. Tada. Agus cotó néis. Tá an nachlaí túrni agus... Oh, right. Se. Ceir go leor mar sinne don fici mu de báú. A dúirte go an bain sinna de hell. So bhfuil leachtain agat in Rena? Tá. It's near now, na? Cad I seo an Spanish Inquisition nuair a cínt? Ní tú mór, Susie, okay? Hey. Dad, Caird. Rena, Caird a jawla torts ar mansion. Go the leis le Susie. No, ní ráha. Well, when the féidir le the fish vílte, cunni the véil dúnta agus ná bí carrasti, right? Well, ná le cad sa carrasca do rágal, chébe cad dínas tú. Mar ráceil, Caird a mearl torts, ha? Tá sam cad a go rá adri. Chonic me ship. Níl sam ber beonna basli, cefan nach féidir leat sa gil, agus dhéar hen réitseach wedháin in sam líon. Fis agad gúil an nerid seach hácaí, agus an nerid seach pudingsleidín am den nolog. A ní mi dearch na bitna ína. Ó, níú, ach tá is ráile gur tusan chéadine ísa sé nar joustu de hans. Dói gan ísa. Cadw ys ein mar, An fata beg leis a wata mór. Níl is hácam sa cedd a bheith said. A mae gyda fe o fersga seo gan y maidine, agus tá sé cintar. Anw ni'n ahol, dwi'n gwybod cochw yn gyda'n y dîr i Wel, ca mae cocha yn y gwybod yn fan y sgriw le hart yn oed. Mwys anw marcha, ne? Hol yn mecha, stwff mo hyn am awdad. Na chi dan gwybod agor ygwys o da hocr ygwys dach yn ein di. I tŵn anna sy'n ian. Chaf hal? Man nach féidir leat rá cochar is lechan en wacú sa móin. Chaf hal na ffeidir? Ní féidir leat a dhéana go sinúil faoi. Brenna, fi mynd y cant, sin am maid. Tá tú rálum sa nachir bach a cant. Háin sé mach as a humorous gan stitch ara. I mean, gapan is really go mis go leis ní chreisiún. Come leis, Kev. Oh, dún de véil, Susie. Tá sam sa go mai cé a chunig me, okay? Wel, tá pwynt ag, e? Wel, mae hon eich mas dy humor agus gan i glésta. Right, wel, dim ar ôl nwrt yn geffi. Fec me se. Ní féidir leat a gáil hart ag rudí lecht ína mar seo. Bhí mé trína chéile. Has tú am leirt le denna cínt? Híle goíochtas a duna cinnt ís hain, for God's sake. Oh, in anam J, airí asta chuid páisteachta. Bhí ní muid céir do hála. Inis, glach leis, mar dhéanach duine rééisúnta. In anam J. Mu sé de chéad fáilte bhhail i dhéimína leanna. Hello, cech o tu. Go más, dóirí. Agus fi, Ó tá sí har cían tá sí na colisteinis. agus bhfuil Vanessa hart. Tá Vanessa gobod i liam. Ach tegan sí hart a Tom se choile láile fion bheag go ceall. A bú teach máid choile stecha lenin le grím le díine, héis teistir fáta. Right, mama. Get a tusig din an seo. A chad a bhhail le Vanessa. Hannig mar eis le wecail. Agus fi. Nach deas é sin, tá mé feici an isiad. Tá rydw i'n play yn fes na. Sin an fágur tháinig tú ráis ar lí flé ba? Se. Ba bhí eistar an mú at mar sin. An trochttar an méid airgad a chosan teart. Wat mis dí chuid an eiste sin Vanessa. Ó, bhaimid teach de ceir ar ríist. Bhfuil líonn sé sin le rísún is dócha. Cin áta maith tú an seo? Sy'n tacht yn siogan. Gus cin áta maith tú ag fannacht? Mar se falla Somália, cen tú leháin ó te? Right, rach mé héanagus fion áta cin deile mar sin. Vanessa? Ní me chun icha bháin eile a has teach céine leatsa. Scoid ag ship. Níle sam. Cinnta go bhaig mid áta cinta. Brenna Vanessa. Fi le dimocht. Brenna fachtas yn siaws gomis cuart maat cyn tila, right? Ní tú sin íon liam. Sfeidir wama, alright? Se carc leor. Níl se ce go leor a liam ná buileid seo da do bhhaile. Stop wama, alright? Cynniort Vanessa. Ach galia. Féin lawr le galua. Mas feidir. Feici mid. Ní bhfuil mún álacha. Héis go a tún sinna gúlúhi. Ó cheanna meú náid i behara. Frig's sake, wama. So, wat door allem goed nog met een
Cléim a chuir isteach do mar ag gur an seantic é dein mar chrochúnas mar a ddíra? Meach? Ach sean san meach? All right, okay, bach slán. Mas ba casan lad. Me cheappa gur bhrean an tún sin hána. Thésig me sin. A caiisiad a bhíon seo éitin teacht. Well, sean sa bugur cha túmach iad go hempist mar a ddíra. O teanta bí gur tú héna cha hi mai hiad. Spos de leir bhí an cefanin an hús mar sin. A pris a siambra hírse. I'r arc man sin go fóil. A bu si big status was gyd roch was kartol. Gydach tú heimus? Stu ga wach je dat toe. Oor dit nie waar met de afroek. Le dí 6 rabóra de récha. Wel, Liam. Jeetje. Hoi, kijk goed toe. Maar. Kijk goed toe heen. Alright, stoi. Wie de warme de woon. Dan is hier om vinden de hadelen. Oh. Klinks maar gaat een beetje. Wat had de labo was een chines kindje probeeren iemand te doen use hij. Alright. Je mag het huis maar stoor. Wat tawag. Je moet je wat glane maken tjam russen. Kramaat. Jult is je lautlo jeetje. Camera ook dik in meer ja. Ik maar jij bij het simpel down gaan lautlo. Je toch je chance soort van veel. Brano ja. Kalin grivel die winnen. Als niet een rudder en je is er een kaart nog komen. Ik heb nu nog wel een saammachine. Wel maar thuis. Ai ja, ze willen lippetje maar toe. Als kom je goed een baan als pauze het. Na roep me laat aan vast zoals. De saamwinner. Zo Jack Rekkel. Go hardio hu wint. Yeah. God, ik had veel moeskarm even een kreef nu uit. Nou, als kan je er zelf aan moet. Oh, eentag. Rina, weet een fokkelwagen later for seconds, let the hell. Susie, I'm a busy, okay? Come on, let's go. Tá agus na chud sé fér. Willis? Come on, Mac. De léiríon an nómar isteach ar a bhí go homlan sinninte. Mí hiiscint a bhíán. Susie, ik heb toen naar hier. Je get je fokkelijk mas te veel. Niet stop door kindje vregen of hoort je natje. Dat dan ik ken het hier. Zal ik je van hem mag? Dan kun je goed dribbel. Son. Liam, wat er terecht? Ken er aan ik toe? Keert het jou weer school uit zich in Vanessa voor me heen is Kira. Oh, wel, je had het jaar dat ik er een alles van. Oh, ik want dat aan sauce als je niet hebt. Wie met in de garden? Garden? Wie is er echt uit er niet goed? Die kachoms eigenlijk het zafotje. Bernie wie eerder te mij ouder me heen is Vanessa Goenig. Ik hap op die eerst met de scaro in de gele. Wat het Liam? Jurms eerg de bij in de schip scaro in de gele. Maar niet misje gaat de lekere bezet. Maar wie zegt maar doen wali look wie al njart wie amser. Art heen het han locht.
Well, go dtí a súsaí. Cearci leir? Bhil a aon tá gáil inniu. Níl really. Díomhán! Ceachhail sibh? A dhéad a heis nubal salta sa tíl. Go tí bhfuil le spen mai híniuair. Níl clú am. Na sémas, am go fipa. Héag, Ha? go te bommute. Seo í Susie tá caiinteid. Yeah. Well, bhíonn Susie céine anchar am affaí chola chóirtain bhí mis leir sé hir ball. Well, níún George beisisin. Tá cleachta go man céanana bhín sepréco. Go dí apachtarina. Oh, níl sam is mú meic. Níl is a géin den agi go cínta céir a hála. nó hála éonú a chorbe. Nes sé féidir le leir rud a cin teile, tá má cligan scuid a géiste líb. Muna catú éisteach mar dastín se wet. Hi. Hi, Liam. Mac? Liam. Could you beat me north for a second? Wish the hell. Tá mé ol joch le a cóir a líam. Wish the hell, Vanessa. Haite sa maiad? Má ticket? Haite maiad nar gai? Well, ní a sam go méid sé tastal, wat cheappa se. Bhil go go tá gent go a hanam dain. Is or skittíle tart sa. Bhí muid olta. Bhí tusim lá clí, agus ní rudí go mádra nig gnám. Sin méid a hála óid amháin. So níor happy si fan jeisiir netslán. nó hail America mar sin. nó ag ran crack imias níor nach ra mitse hart le bretheí. Ní si má leid am a ggéire. Tá man rá lása Vanessa, a digan tú sin. Fair play chuid lím tána leiscéilt ar fadat. Cha í ceapan tú an nóir go naibbró sé darmsa. An ceapan, ní burní mé. Tá brúnar, right? Well, mór an sim absa a chuid brón. Tá mé agus tosa críochnaí. Scris tú mór rost líam. S ní bhaid tú ará sé, ní sé tiltát. Mis an tónteach a ceap a riomh go rah. Cha se go bhúirt cinint go man an rá nó dhéana Vanessa. Mu sé a heile MP mart. Ú ráith Vanessa. Tá mé gurí go le bháile. Right, gom snéins leat. Ba socrí le déine an maidide le fia. Ní chuineáim mé wetí. Ach ní hasí mam leir faoinis. Ach Vanessa! Ran na timscoilisiú le Vanessa bhile, ní bhé mád. Se cen álan géit se bhí héal. Ban ag bhic me? Bech an cen seo. Am is had ach is even le an ceantar seo. Se go deascach go dúir nach chuil? Áit álan le páistí a thógáil. Ie. Ach. Níl me dean imí fin rudis an fi láir inis. Well, go dú go bise chuirt a récha má. Ach tá bis a chum. Fáilín. Chulta go dúirta dochtúr. Well, beidir nach bhfuil an rá an ein ní smó. Ce chuí? Tá ag sú. Súl? Se? Dúirta dochtúr go sé fí chuntáirteach. Chéis sé míid tá tálaí. Ach, tá mé tá a bhí héal. Má haim níos fear inis nó mar bheith mé le fada. Tá ar lean bhín beag ag fás is chicken seo. I géis se an na bháim agus a dhead caint faoi. nó fuí. Ceap mé go méid áhasart. Go béis seo bhí wet. Ach tá, cínte. Ach céird. Jean-tí mustelle. Vernie, Céird. tá brúnan fíor ball. Sarms tá lácht a práis sin tam go híal. Ní hirt a million nach rurtsa. Tá sum go mai tuama. Wel, ní me céach mé dímáirtúlsad. Amúla a go fáilsa learm a bheitán. Se chultú héna dochtúr. Dút se goachach thmóns buna cunnar fe tamil. Cuir mé geall go binne tátálaí. Bé nó é nach chud a gurí páiste bheith adlam san níos má. Na bí seafuide go fólín. Í nach chuide be. Níl rud a beide dase barlam na chláán thu gealnéanach letse agus tá sé deisina. Céim fanna chud tú sásta faoi mar se.
Brenna fórí. Béidir go mar ní teistáilún tar dús. Salan ní muid heile caiinte faoi maidiara. Ní ráidirnta mé. No, ní hína tá ceist chuir bhe. Sin go ddíach é. Ceapan tú gur amach ligan atá sé go mé asma bhear mé ala chuid hormón ar a kit. Bhí hall. Tá samsa go méid súl. Agus is cuma céir ar an tosanú aine eile. Tá sam go bhfuil. Oh, be mar eis gan second. Dad! Hi. Hi. Brenna, mae all ar a méid a hárlís luachta. Tá brón arm. Owen Willanish. Yeah. Ach, le bheith féral sa faoi. Nuair chuir mis Susie teach amach sa humra. Cad eile bhí mis an elms cappa? Mina, bhfuil tú ag gáil de leiscéil nó nachfuil? Yeah, tá. Ó céimar sin, gur mát. Tá rána ceann. Mas nach chud gáil rúní be caffór leis sin le. Sa chiúil Vanessa agus rudí mar seo. So, céir den scéal? Céis bailíonna? Tá muid críoch mé. Ní sé ar láirtla mar riomh ríist. Seans go náir sí hénsin tar éis táma. Ní cheapan é. Céirt fí hira? Céirt faoi céara? Ní ránach ceist. Ach, si mi si go America leit na rimme? Tá sí gobar mar is na choní le héana bharní. Si bhecinn tú móranta? Ní ránach íháin. Bhí me cuiochta. Sinna méid ní síá leid am a céara. Ní rá riamh. Wel, gur míle maithe leis a chúbna me thugal sa lách an láirslam. Wel, tá má chrúgach na rénta seo. Sinna méid. Yeah, bí an na gúnaí. Ní mé ggéire seo ráí nach í mé ná mór an amach le. Tá me jasú le cardgelín lein díine. Ó bhfuilinis. Well, ná le ceadam sa chuir stachar do go pláan í mar sin. Rína, tá brúnam garíre. Ní mé ggéire thu gorta. Tá sé a sin. Tá sé seo go crúi céan anm sa tá seirsa. Tá sé go má go bhfuil. An bhfuil. Tá sa go má go bhfuil. Ar éon chum, bhí tú ggéire láirslam fiú a cinnt. Tá mé ggéir láirt leat faoi do bhean. Well, ní mis ggéire. Nu tá mé neart leta tá mé ggéire láirt fútsa. Well, béidir nach chuid an sách mágam san ní smú. Rína? Cefa nach bhágan tú i declin mar sinna tá wet. Nú cad an scéal adri. An gáilín sin le chéile. An gáilín? Nú an bhfuil seice fúmsa. An bhfuil seice nach buín té an bhean atá a híal. Declin, tá mi sé dead ó freigraín seo. Well? Dína mé ríiste tí? Tá sé go mád. Smail an all. Na bach leis a haige, tá rud ag an le déanam. Sláinte? Sláinte. So get dúirt ar go éhan nacht. Ó, sé fach le cá leis. Á ríe? Í me thugtas a cead rudí mar sníana go háid íontí scoile? Well, ní thugann sich nach. Ach brilla céanana bhí an agus. Bhí mar tuach bh gimpúm sa... Tá sa tain. Tá sé anna bheith ceann don réilen teáin nach chuil. Nach bhfuil sama. Éhan bocht. Ce bhain an práiseach go hallir a gúnaí. Ní an tú. Ach í cha má lása. Agus lehan. Tá tú aontacha fád le ehan inis. Is Vanessa agus fíobocht. Scris am chollehort má mu héle gúnaí. Well, ní hegan íon tú déantarsa. Smá le a hir se sinna méid. Snúr chuins duna brúirt. I mí tusa sa tro eile ar fád.
Siad a hesins waitsa na dinne. I ben na higgin so. Dyn nach hwyl gerw hw chiangol. Níl siad a nádur a fed díris geim fe'n oan a fed a hirlia. Bys noch I táta? Ys na glacas tú leis sin, wel, glacad ein eile leis frysin. A tú míchir dy farni. Táman an a fed díris geim fe'n oan. O sy'n fe'n carti. Hi. Vince, scantra tú ma. A tá brónarm. Ní rá mé cinse roiine an seo. Tá tú gobar dearnach? Yeah, tá. Tá bhar dígná creicail te dimaróí. Brenna, dú seosa ar mé seo legan isteach. An chlár am an nuad ar arn, an fi sé cansle ar an fón faoi sílam. Bhí. Ein rudile? Gata siúr an seo? Albert. Right. Well, sin cinnte go múchas na stáil se a bhealach amach. Éonrad gur féidir am íon a ghuiite? Fi mi ddíir go mar bhealach má. Right. Slán go tían. Bhí mi sé gobar san ospidéal. Bhí mi tar éis double shift díana. Bhí mi torsa tréachta. Ach, ní líking go lilíon tomáint. Cean dá nacht bród cebic a dain. An échuí. Hit me mo cholas me tomáint. Jim an chá an bóthir. Gus bhúla mar balla. Bhí lilín gortaí go donna. Go hamban. Ní rá tá dorms. Mark fiúa. Tá sisin is fácaí caithíoch, gus níl an dóchas an go deoch sé as go deo. A chuochas chumsa. Sí lilín hó maithe gobar, anas go bhétain se freistal ar a goláiste. Sí dí an cís. Sí bhí brenn ní chuil a chót chuin. Agus trééis sé méid sin, bhíal mé a síl ar rianna. Ghaid mé a chuid neamhsplachas wahí. Ní hí an duine céine nisí. Tá sisin is sé brechormsa. Ní me géirí a gortú hiile. Tá brónarm Declan. Tá brónarm nach rotad a lám. Níor masúla cóúd ar nacht. Tá tú tá. So, mín cóúd rúst an teag go minic mian? No. I bhí nánach mé hénig zefn go handa. So mín tú ag na chavarni, ha? Nis ag zérí sens. Tá náid brenn go jazz. Gramad. Is so wad gan killar sin rud a gcónaí. Ceapan grosúl maham na glóra díliam. Tá sa snáirih. Amach sa gur tú din an bot an uair sin, ha? Liam... Níor cheap me siríomh gur botú na bheán. Tú grám nach ré. Ah, Vernie. Stop, Vernie. Get tú híanna. Well, cheap ma. No, Vernie. Sí bhí nesan taon bheanamsa. Cheap ma gur hiag tú sin. Vernie, tá brónam a cheap tú. Bart imach le. A brónar. Níl Captain Lindberg letanach chuir a bhí lá, a nó beidir go le hóna réir sa máile. Go leisce? Bhfuil na ghfuil te túte an éidir go Susie de Flúsí na lenta se.